Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hás gorí mor báiyain, onoráre beca beci cúkuriya zana mor. Toi hotá hoitó saidde uán, ehón dekídde ze honó uggúa insán bídiyo tulór, onorá meérbani gorí bídiyo ze tulíba, tará huá zadde gorib maincólla ziín néki bídiyo tídiyo tulór musáadallái, tuáñra tuáñra lombor nodibá. Tuáñra bála goródde tákile zibá néki bídiyot modde aibó híbar egana guccí, híbar fuar, híbar bafor, híbar maar, híbar zíyor, noóile híbar mobáil lombor gán di fárana saibá. Tóile añára bídiyo tuliyum, noóile añára bídiyo notuliyum. Kiyólla? Añárar hátor modde, añárar hañsé bicí bicí de asé endilla riport ókkol aiccé sóro torore, tuáñrar bídiyo yián notuli, tuáñra meérbani gorí guccá noóiba. Ek lombor hotá. Dui lombor hotár modde tuáñra ziín néki bídiyo modde manúic húdunore dehór eddilla, híin héçe zaine sek gorí sailé mottor ar eddilla. Híinlla ham nogoríba. Ziílla néki mozulum, zibár hók boinné, zibáttu néki zoruriyot, e híbare bídiyo tano, híbaye faile añára suwab faiyum. Ehón gom maincóre tuáñra kombol zafa di, neçe eri, endilla gorí, ondilla gorí bídiyo ókkol di, fet furani gorí ene, hoói ene, ó manúic mori zargói de, eén goródde, eén goródde, ibálla ekkena soóna, eto dhilla hoói baade bídiyo tulí. Bídiyo tulí baade manúic uggúa eçe zai sailé mottor, manúic íba doromoró duñr edde rastar uore, héndilla foijjonto lof faiyé. Héndilla gorór baade. Nam dóri nohoóir, ar mottor modde nam dóri hoiyúm, bídiyo híin hone banar, bídiyo híin hone di feçar, bídiyo híin lena hone sífuare ókkol gorór. Ar bídiyo híinor modde thiañ hodake giyé, thiañ manúic íbar átor modde hodak thiañ faiyé. Ín bekkín añárar átor modde aizagói, buijjó né? Lombor zehón diyé duniyar modde, lombor zehón fafálaiyé, házar maincé hoór, "Ó bái, omuk bídiyor lai bóli aññí dún thiañ diyé, thiañ ín diyé ki nóde?" Toi aññí ki hoitám, "Há, nóde." Bídiyo híin dusí thiañ dita bóli, tuñí bídiyo híbar fúañti bídiyo ekkán añáre dita. Omuk báiye de asé, thiañ 1000 thiañ diyé, aññí thiañ ín gosái diyé. Ín diyó né tuñí? Nodor. Kiyólla nodde? Tuáñr bútore honekkán kerfet asé. Hétolla hoóidde mor báiyain, tuáñra bála goródde ri, biyarima manúic uggúa deikkó fet fuijjé de ri no, fet fuille manúic íbar lombor diba. Tóile añára buzí faijjum de manúic íba sóiyi, manúic íba dusé sóiyi noóito bóli manúic íba de asé lombor nodito. Aijja manúic íbar lombor diyé kéllai, manúic íba nasóiyi de téllai. Noóile manúic íbar lombor dito bóli buzá zaito de ki manúic íba sóiyi. Tuñí manúic sóiyi no, tuñí héndilla bídiyo ar añár hañsé node feçáiba, tuáñre mana gorír, ar motto héndilla bídiyo di feçódde tákile, aññí tuáñrar namor modde bídiyo tuliyum, aijjó honíkkar namot bídiyo notuli aññí. Aññí bídiyo tulile kuare fure dhithéli átale baade tuliyum de. Part to part, mane ki héndilla dhokument loi ane. Hone hontú hodún thiañ diyé, thiañ diyó ki nodo. Toi tuáñra héndilla alti falti ham nogoijjó, meérbani gorí Romzanor modde añára ek saidor modde beca beci ocánti. Ehón mane ki Bangladecor modde só hodún gór dór zoli zai baade manúic eçe mane ki tha marer fúni giyé goromor modde, na uggúa fen, na kinir faní, na kessú hái no farer. Ki añára híkka báfiyum, naki tuáñra hodún gom gom manúicoré banai biyarima banai kombol zafai neça eri, sair fañs zon de asé, berai duri de asé, bídiyo tídiyo goródde ín nogoijjó, meérbani gorí. Hotá buijjó né? Añára suwabor héçe saide, añára mane ki zeçé suwab héçe dibálla saide añára. Añára tuáñra endilla gorí ene diba, lastor modde zibá zoruriyot bon híbattún de asé marum ói zaibe. Fa foredde íba nafar, fa noforedde íne fa féler. Tuáñra ín nogoijjó, aññí tuáñrar namot bídiyo tuliyum, meérbani gorí. Buzí faijjó bóli acá gorír. Ar onoráre huá zadde ziín niki musáada gorór, onoráre huá zadde meérbani gorí, ze honekkán zahar modde onorá modot goró, onorá zasai gorí saiyéne goríba. Lombor íba har, har lombor, lombor íba ki ar zonor naki manúic íbar? Ín báfi saiyéne tuáñra mane ki modot goró. Kiyólla ehón bicí dhoilla bodhoilla ókkol añár hañsé aiccé, añáttun yían de asé bicí ocánti lager. Goillám de ki suwabor lai bóli hoiyéne. Ehón dekí de guná ói zargói. Guná ódde kiyólla, sur boni zargói fidhor ottín. Toi surre nize dei no fari, yá nizor fidhor ottú sur boni zargói de bicí asé. Toi ar ki hoitám ó bazi ól. Goijjí de bálai suwabor lai, ói zargói de guná. Toi ín gorí faida asé né? Eé? Toi mor báiyain, onorá cúndor gorí, onorá ahol di, Allaye dhemak diyé, onorá meérbani gorí báfi sinti saiyéne goríba, modot gorá forer óile, ar fúañti fúañti zibá niki zoruriyot bon, dhairek híbar átor modde foóñsa fon gorí onorá di faille beca beci suwab óibo. Ar eçé kessú manúic hái no farer, loi no farer, dahái no farer, na mobáil nai, na kessú nai. Mobáil uggúa zura faijjé, tuñí mobáil zura faijjó, tuñí tuáñgor, tuáñra añáttu ar saá no forer. Mobáil uggúa zura faijjé, íbar loi asé ki gorér ehón? zahaba zahada asé modot sar. Toi tuáñra modot diyóre añárattú hone ki faida asé? Tuñí to already tuñí tuáñgor, tuñí uggwá mobáil loi zura faijjó to. Hóbora hóbor maincóre dahá faror. Eén hodún manúic asé de na mobáil nái, na hoibálla córom lager, na maincóre buzá farer. Wacá mori zargói, toóu ítarar honó hóbor loiya nái. Otoso híndilla hóbor añár hañsé asé. Te keén goittám ó báiyain? Hás gorí cúkuriya, onora video gán share goró, fottíggua báiyain asé video yián fa fel. Hotá buzí faijjó buli acá gorír.